Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Okey, baik tuan-puan. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri yang kedua daripada kelas kita ya, dan insya-Allah pada pagi hari ini kita akan meneruskan pengajian kita lah ya di siri yang ke-42. Jadi pada pagi hari ini sudah ada ya Puan Maslina ya, kemudian Puan Maslina saya nampak komennya pada pagi hari ini. Okey, baik. Yang ikut kelas cuba tulis di ruangan komen suara jelas ke tidak. Itu yang paling penting lah ya, suara jelas ke tidak. Ada suara ke tidak ni? Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan tuan-puan. Ya. Ada suara ke tidak? Ada suara ke tidak? Tulis di ruangan komen ya. Suara bagaimana? Okey, ada Puan Safiah juga ya. Ada Puan Safiah. Okey. Jelas ya? Okey, Puan Fahriyah Ajiji ada juga. Okey, jelas ya? Okey, baik. Kalau jelas, kalau semuanya okey, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat ya. Ya. Dan semoga kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar di hari yang penuh berkah ini insya-Allah, dan di bulan suci yang mulia insya-Allah tuan-puan ya. Okey, baik. Pada pagi hari ini kita akan meneruskan ya apa yang kita bincang sebelum ini. Kita meneruskan latihan menggunakan kitab warna pink. Jadi bagi tuan-puan yang memesan kitab, pastilah punya kitab warna pink, sebab dia satu package ada 3 kitab, warna hijau, warna pink dan warna biru ya. Warna hijau kita sudah selesaikan kaedah-kaedah pilihan, dan sekarang kita teruskan untuk buat latihannya lah, supaya apa yang kita belajar di kitab ya ataupun buku warna hijau tuan-puan boleh hadam balik insya-Allah. Okey? Okey. Tulis dulu di ruangan komen tuan-puan, dah sedia ke belum? Tulis dulu di ruangan komen. Dah sedia ke belum? Tuliskan. Sila. Dah sedia tuan-puan ya? Okey, baik. Okey. Okey, saya ucapkan selamat datanglah kepada semua peserta kita.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ya. Selamat bergabung di dalam kelas kita. Okey, baik. Kita buka muka surat. Okey, sekejap ya. Kita tengok muka surat yang ke... Sekarang kita masuk ke ke surat 41. Boleh tuan-puan buka muka surat 41. Kita masuk sekarang latihan wazan kata kerja. Ya, latihan wazan kata kerja atau latihan wazan fi'il. Okey. Nah, sebelum kita buat latihan, tuan-puan mesti faham dulu wazan. Wazan. Ya, wazan. Wazan apa wazan? Wazan timbangan lah. Ya, wazan itu timbangan. Nah, yang akan digunakan wazan itu ialah ya ada fa, ain, lam itu untuk fa'il madi lah. Ini fa'il madi. Fa, ain dan juga lam. Kalau fa'il madinya 3 huruf lah. Maknanya huruf yang digunakan itu ya huruf-huruf ini ya. Fa, ain, lam. Itu wazan. Okey, boleh tuan-puan ya? Nah, jadi kita bincang wazan sahaja. Okey, boleh ya? Jadi kita akan menimbang. Misalnya kalau kita ada jumpa fa'il, maka kita timbanglah wazannya apa. Dan wazannya ada banyak sesuai dengan apa yang kita belajar dulu di kitab warna hijau. Nah, wazan fa'il madi ada fa'ala, kan? Kemudian ada af'ala. Ini dah. Kemudian ada fa'ala. Kemudian ada fa'ala dan yang lain-lain. Ini namanya wazan nih. Ini wazan. Timbangannya yang sesuai apa begitu. Boleh tuan-puan ya? Okey ya? Okey. Nah, untuk wazan, tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Sila. InsyaAllah jelas. Tak susah mana. Okay. Jelas tuan-puannya untuk wazannya? Okey. Jelas? Untuk wazan jelas ke tak jelas? Tulis di ruangan komen. Jelas ya? Okey, baik. Nah, kita teruskan tuan-puan. Buka muka surat yang ke-41. Ya, kita akan bincang berkenaan dengan surah Al-Baqarah ayat 261. Kenapa wazan tak panggil acuan? Nah, itu ya sebab dia menggunakan istilah bahasa Arab lah. Istilah bahasa Arabnya wazan. Nak buat bahasa Melayu nak kita sebut acuan boleh juga. Wazan tu kan bahasa Arab tu, Puan Radin Tuminah. Kan? Okay. Kalau kita bahasa Melayu nak sebut wazan boleh. Nak sebut acuan boleh juga. Ya? Cuma orang Arab ya sebutnya wazan lah. Okay. Istilah dalam bahasa Arab. Okay. Dan yang kita gunakan ya istilah bahasa Arab itu wazannya. Okay. Boleh tuan-puan ya? Okay. Boleh Puan Radin ya? InsyaAllah ya? Okay. Dah. Saya tuliskan dulu ayat kita pada pagi hari ini supaya nampak lebih jelas. Kita bincang Al-Baqarah 261. Okay. Acuan boleh, timbangan boleh, mana-mana. Masalul ladzi, okay, ya, masalul ladzina yunfiqu. Okay, masalul ladzina yunfiquna. Yunfiquna. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum. Amwalahum. Fi sabilillah,
Ya, fi sabilillah. Fi sabilillah. Kamasali habbah. Sampai situ dululah saya tuliskan ya. Kamasali habbah. Oke. Nah, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin. Baik. Nah, dalam kitab ini warna merahnya yunfiquna. Yunfiquna. Oke, dah. Coba tuan-puan tulis di ruangan komen. Yunfiquna ini itu fi'il apa? Itu dulu jawab. Yunfiquna itu fi'il apa? Tuliskan. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Yunfiquna fi'il apa? Tulis. Ya, oke. Mantap. Puan Khawla, Puan Maslina, Puan Fahriyah, Puan Radin, Puan Dowe, Puan Salmah Yusuf. Oke. Fi'il mudhari'. Nah, oke. Kalau dia fi'il mudhari', wazannya apa? Tulis di ruangan komen. Wazannya apa tuh? Kalau dia fi'il mudhari', wazannya apa? Tulis di ruangan komen. Sebenarnya dalam kitab tuh sebelah kanan tuh sudah ada dituliskan wazannya. Tuh buat tinggal pilih saja yang mana. Mudah insyaallah. Yunfiquna wazannya apa? Wazannya apa? Kira-kira. Tulis di ruangan komen sini. Wazannya apa? Wazannya apa? Puan Khawla betul, cuma kurang sikit. Oke. Puan Khawla tu dah betul, cuma kurang sikit. Kurang sikit. Oke, ada. Yunfiquna. Kita timbanglah. Yunfiquna. Yunfiquna. Kita timbang. Maka yang sesuai dengan ini wazannya ialah yuf'iluna. Yuf'iluna. Oke? Oke, jadi apa namanya? Maka wazannya itu yuf'iluna. Waw nun di belakang ni kena masukkan juga, Ustaz. Iya. Walaupun waw nun di belakang itu, waw itu sebagai domirnya, nun itu untuk menetapkan apakah dia rafa, nasab atau jazam, tapi yang jelas dimasukkan. Nah, maka jadilah ini, maka timbangannya, wazannya itu yuf'iluna. Nah, itu yang sesuai. Nah, oke, boleh tuan-puan ya? Nah. Oke. Yuf'iluna, maknanya di sini kalau kita buatkan, ya, kalau kita hilangkan yang waw nun di belakang tu, maka jadilah dia yuf'ilu. Kan begitu? Yuf'ilu. Waw nun di belakang ini kan, waw itu kan sebagai domir dan dia sebagai fa'ilnya lah. Nun itu cuma nak mengatakan bahawa dia ini rafa, kayak marfu' dalam bahasa Arabnya. Oke, nah sekarang tuan-tuan tengok. Sekarang kita nak cari tahu lebih luas lagi. Kita tak puas hati sampai di situ saja. Nah, kalau kita nak mencari kata dasarnya, ya, kalau kita nak mencari kata dasarnya,
Sebenarnya mudah saja, kita tengok saja. Fa'ain fa'ilnya apa? Sesuai lah, dapatlah nanti apa namanya? Kata dasarnya. Nah, cuba kita nak cari tahu fa'il madinya apa. Supaya lebih mahir lagi kita untuk mengetahui seluk-beluk perkataan ini. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Kalau mudhari'nya yuf'ilu, kira-kira madinya apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Sila tulis di ruangan komen. Sila. Madinya apa? Tuliskan tuan-tuan. Sebabkan semuanya asal daripada fa'il madi. Apa dia? Tu dia. Hebat, mantap, luar biasa. Madinya. Kayak ada yang kata nafaqah, ada yang kata anfaqah. Af'ala. Ada yang kata madinya fa'ala, ada yang kata madinya af'ala. Okey. Nah, sebenarnya dua-duanya kemungkinannya betul. Dua-duanya kemungkinannya betul. Cuma pasti ada salah satu yang salah. Okey? Boleh tuan-puan ya? Nah, sekarang tuan-puan tengok. Di sini kemungkinan dua. Kalau tak fa'ala, kalau tak af'ala. Kalau tak fa'ala, af'ala. Antara dua tu. Kenapa antara dua, Ustaz? Memang keduanya sama-sama. Fa'ala itu ada mudhari'nya yuf'ilu. Af'ala memang 100% mudhari'nya yuf'ilu. Af'ala tu yuf'ilu lah. Nah, sekarang cuba kita tengok di kata dasar. Apa kata dasar daripada yunfiquna ini? Kata dasarnya apa? Fa'ala, af'ala, yuf'ilu, yunfiqu, yuf'ilu. Kira-kira kata dasarnya apa? Cuba tuliskan. Sila. Kalau fa'ain lam huruf asli kata dasar, maka apa huruf asli daripada yunfiquna? Yuf'iluna. Apa kata dasarnya? Ya. Nun fa qa. Na fa qa. Nah, nafaqah. Boleh tuan-puan ya? Nafaqah. Okey. Nah, sekarang ketika tuan-puan tengok di kamus kata dasar, buka muka surat ke 194. Kitab warna hijau, muka surat 194, itu ada tu nun faqah. Ada di situ nun faqah. Sekarang tulis di ruangan komen. Yang ada dalam kitab itu nafaqah, yang fa'ala atau anfaqah. Tulis di ruangan komen sini. Tuliskan nomor. Sila. Yang ada dalam kitab muka surat 194 itu nafaqah ke fi'il madinya atau anfaqah? Tuliskan. Yang ada apa? Tu dia. Yang ada apa tuan-puan?
Apa dia? Iya. Yang ada anfaqo. Ya, yang ada anfaqo. Oke, boleh tuan-puan ya? Yang ada anfaqo. Oke, sekejap ya. Kita tengok dulu. Oke. Sekejap tuan-puan ya. Oke. Oke. Oke, baik. Jadi yang ada di situ apa? Yang ada anfaqo. Nah, maknanya mana yang betul? Kalau yuf'ilu, maka asalnya apa? Asalnya af'ala. Bukan fa'ala. Oke ya. Apa maknanya di situ? Berbelanja. Atau membelanjakan. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke ya. Nah, jadi asalnya af'ala, anfaqo. Bukan wazan fa'ala, tapi af'ala. Oke, nah sekarang kita tengok lagi. Yunfiquna. Af'ala, anfaqo kan mudhari'nya yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Anfaqo yunfiqu. Anfaqo yunfiqu. Nah, dalam ayat dia yunfiquna. Waw yang ada di sini dhamir. Wawnya dhamir, dia sebagai fa'il. Pelaku lah. Siapa yang membelanjakan itu waw dhamir tuh. Waw jamaah. Nah, sekarang tulis di ruangan komen. Apa dhamir yang paling sesuai? Tuliskan. Tuliskan, teman. Apa dhamir yang paling sesuai? Silakan. Apa dhamir yang paling sesuai? Sila tuliskan. Sila. Iya. Apa dhamir yang paling sesuai itu apa? Dhamir yang paling sesuai itu ialah hum. Dari mana dapat hum tuh? Waw jamak di belakang, ya di depan. Nah, itu hum lah. Kalau waw jamak di belakang ada ta kat depan, itu antum. Nah, sekarang kita waw jamak di belakang, ya di depan. Maka hum, mereka. Oke. Nah, sekarang yunfiquna itu berbelanja. Oke, atau membelanjakan. Atau bahasa kitanya sekarang menginfakkan. Nah, ini sama infak ni. Anfaqa yunfiqu. Infak lah. Okay? Infak. Menginfakkan. Membelanjakan. Sama ya. Boleh tuan-puan ya. Bukan berbelanja kita beli-beli barang. Tidak. Membelanja. Menginfakkan. Okay. Masal. Masal ini masalah. Masal. Permisalan. Ya, permisalan allazina, orang-orang yang yunfiquna, mereka menginfakkan. Mereka menginfakkan. Nah, atau membelanjakan. Amwalahum, amwal. Amwal ini jamak daripada mal. Mal itu harta. Kalau amwal, harta-harta. Soalan saya, ini jamaknya jamak apa nih? Tulis. Silakan. Jamak apa tuh? Tuliskan. Sila. Puan Fahria, bukan antum ya, hum nih. Kalau ya di depan belakangnya waw, hum, bukan antum.
Jamak apa tu? Jamak apa? Silakan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Dia jamak taksir lah. Amwal tu jamak taksir. Oke, mantap. Oke, jamak daripada mal harta, amwal harta. Soalannya. Nah, ini kita masuk sedikit kaedah nahunya ya, kaedah gramatikalnya. Oke. Amwala. Dibaca amwala. Baris atas atau dalam istilah nahunya mansub. Oke ya. Oke, dah. Tulis di ruangan komen kenapa dia mansub. Jadi apa dia? Silakan. Tulis. Yahdikumullah. Jadi apa? Amwal tu mansub, baris atas. Jadi apa? Jadi apa? Iya. Kenapa dia baris atas? Ya sebab dia jadi maf'ulun bih. Jadi objek. Oke? Jadi objek daripada fa'al ini. Fa'alnya yunfiquna, menginfakkan, membelanjakan. Oke? Nah, apa yang diinfakkan, apa yang dibelanjakan, itulah jawapannya. Itu yang jadi objek. Maf'ulun bih itu objek. Oke. Nah, oke, mantap. Maknanya terjemahannya permisalan orang-orang yang menginfakkan. Apa yang mereka infakkan tuh? Amwalahum, harta mereka. Hartalah, menginfakkan harta. Oke, boleh ya? Oke. Fi sabilillah. Fi sabilillah. Kira-kira terjemahan fi sabilillah apa? Tulis. Tulis tuan-puan, silakan. Silakan. Kira-kira fisabilillah tu apa terjemahan? Kira-kira lah. Ke jalan Allah. Okey, ke jalan Allah. Puan Hamidah lah, Puan Fahriyah kata di jalan Allah, pada jalan Allah. Okey, ya, baik. Jadi fi di sini itu lebih tepat terjemahannya di atau pada. Kalau ke kurang tepat lah, kurang sesuai. Fi itu pada atau di. Boleh ya? Okey, jadi perumpamaan orang-orang yang menginfakkan harta mereka, harta-hartanya itu fi sabilillah, fi pada atau di sabilillah. Sabilillah tu jalan Allah. Okey, sabilillah. Jalan Allah. Okey. Pada jalan Allah atau di jalan Allah, ka masali habbah. Ka masali habbah. Ka masal. Nampak ya? Tapi sebelum masal ini ada ka. Okey. Boleh ya? Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Di sini masalu baris depan atau disebut dengan rafa. Okey. Di sini kamasali, masalnya baris bawah atau majrur. Ini rafa, ini majrur, marfu, majrur. Kenapa masal ini majrur? Sebab ada ka. Ka tu haraf jar. Ka tu haraf jar. Okey. Nah,
Kalau ka itu haraf ja, terjemahannya apa? Tuliskan. Ka haraf ja, terjemahannya apa? Oke. Yang dah belajar, coba tulis di ruang komen. Haraf jar. Haraf ja, kalau ka itu haraf ja, terjemahnya apa? Kalau ka domir itu engkau terjemahnya. Kalau ka haraf ja itu terjemahnya apa? Nah, iya. Kalau ka haraf ja, terjemahannya seperti. Seperti. Oke, boleh tuan-tuan ya? Itu beza ka engkau dengan ka seperti. Apa bezanya? Kalau ka engkau itu domir, itu isim. Kalau ka terjemahannya seperti itu haraf ja. Nah, dia termasuk harfu jarri. Oke, boleh tuan-tuan ya? Nah, kerana ka inilah dia dibaca majrur nih, masal. Masali. Mantap ya. Oke, kita teruskan. Kita teruskan. Habbah. Habbah ini benih. Biji. Ya, habbah itu biji. Boleh tuan-puan tengok di hababa. Ya, kita tengok di hababa. Sekejap tuan-puan ya, saya cek dulu. Oke. Bijirin. Di sini dituliskan habbah itu bijirin. Bijirin itu apa tuan-tuan? Saya kurang paham bijirin bahasa Melayu. Apa bahasa bijirin itu biji ya? Biji-bijian. Benih macam tu. Bijirin. Ini bahasa apa namanya? Bahasa Malaysia kan? Nah, saya boleh faham bahasa Malaysia, tapi ada perkataan-perkataan yang saya tak apa namanya, ada yang saya baru pertama kali dengar. Bijirin tu biji ya? Tulis di ruang komen. Ya, biji benih. Biji-bijian ya. Oke. Baik. Maknanya ya betul lah. Ya, benih biji. Oke. Jadi perumpamaan orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah itu seperti perumpamaannya itu bagaikan permisalan biji. Permisalan biji. Biji benih ya, seperti biji benih. Oke ya, kita teruskan tuan-tuan ya. Permisalannya seperti biji benih lah. Oke, kita teruskan. Permisalannya seperti biji benih. Kita tengok lagi ayat kita. Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil. Anbatat. Ya. Anbatat. Anbatat sab'a sanabil. Sab'a sanabil. Oke, boleh tuan-puan ya? Sab'a sanabil. Oke, baik. Nah, di sini warna merahnya ambatat. Tulis di ruangan komen. Madi mudhari atau amar? Jawab dulu. Silakan. Madi mudhari atau amar? Silakan. Tulis tuan-puan. Anbatat itu fi'il apa tuh? Madi mudhari atau amar? Madi mudhari atau amar? Ada yang kata mudhari,
Ada yang kata fi'il madi. Mana yang betul? Madi atau mudhari'? Nah, oke ya. Ada yang kata madi, ada yang kata mudhari'. Oke. Nah, sekarang saya bagi kunci untuk tuan-puan. Kunci. Salah satu kunci. Kalau tuan-puan jumpa perkataan, dengar betul-betul statementnya ya. Kalau tuan-puan jumpa perkataan, hujungnya tamati. Kalau tuan-puan jumpa perkataan, hujungnya tamati. Itu 100% fi'il madi. 100% fi'il madi. Apa dia? Kalau jumpa perkataan hujungnya tamati, apapun perkataannya, 100% fi'il madi. Tak ada fi'il mudhari' ujung tamati, tak ada. Fi'il amar apa lagi? Nah, oke ya. Boleh tuan-puan ya? Boleh ya? Tamati itu fi'il madi. Oke. Nah, oke, itu lebih-lebih kalau wazannya itu sesuai. Nah, oke. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Oke? Nah, sekarang tuan-puan tengok. Ini kalau fi'il madi, maknanya tamati ini apa nih? Tamati ini menunjukkan dia mu'annas, ta ta'nis sakinah. Oke, ta ta'nis sakinah. Ini menunjukkan mu'annas. Nah, mu'annas lah. Ambatas dengan ambata sama. Ambatas dengan anbata itu sama. Sama. Cuma bezanya ini dia mu'annas. Oke? Boleh ya? Itu hanya untuk membezakan mu'annas dan muzakkar. Nah, kita teruskan. Ambatats. Ambatats itu fi'il madi. Oke. Sama dengan anbata. Cuma bezanya ini mu'annas, ini muzakkar. Oke? Nah, sekarang tulis di ruangan komen. Kalau sama dengan ambata ini, anbata, anbatats. Tuan-puan tengok. Kira-kira wazannya apa? Tulis di ruang komen. Wazannya apa? Wazannya apa? Ambatats ini wazannya apa? Oke. Apa dia? Iya, wazannya itu ialah af'alat. Af'alat. Tamatinya tak boleh kita hilangkan lah. Oke, sebab dia mu'annas ni kan, ambatat sini kan mu'annas, maka dia af'alat. Cuma af'alat ini yang asalnya itu af'ala lah. Af'alat itu anbata ini itu af'ala. Af'ala. Anbata, anbatat. Af'alat. Oke. Cuma apa namanya? Ini domirnya huwa. Oke, ini domirnya huwa. Af'ala anbata domirnya huwa. Kalau af'alat domirnya apa? Tulis. Silakan. Tulis nomor. Sila. Iya, iyalah. Itu dia. Betul. Mantap. Nah, kalau apa namanya tuan-tuan? Kalau af'ala ambata itu huwa, kalau anbatat hiya. Nah, sekarang kita cari dulu kata dasar.
Kata dasarnya apa? Tulis di ruang komen. Anbatats ini kata dasarnya apa? Kalau tuan-puan nak cari di 3 huruf, tuan-puan nak cari di huruf apa? Tulis. Silakan. Sila tuan-puan. Tuliskan. Nah, cari. Tulis di ruang komen. Di mana? Iya, carilah di nun bata. Sebenarnya di sini pun dah dapat dah. Anbata, af'ala. Yang huruf tambahannya a. Fa'ala, nabata. Nah, carilah di nun bata. Dan ketika tuan-puan cari di nun bata, dapatlah di situ anbata. Anbata itu menumbuhkan. Oke ya, menumbuhkan. Boleh tengok muka surat ke muka surat ke 189. Muka surat ke 189. Tuan Idrus Nurzaila. Bukan anbata tapi nun bata. Nun bata. Oke, boleh ya? Dah, sekarang tuan-puan fokus. Oke, menumbuhkan. Menumbuhkan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya domir yang ada dalam ambatats ini. Domirnya hiya. Oke, domirnya mustatir, tersembunyi, tak nampak dia ada domir di sini. Hiya, domirnya hiya. Yang menumbuhkan tuh hiya. Kira-kira tulis di ruangan komen. Apa yang menumbuhkan tuh? Tulis di ruang komen. Siapa yang menumbuhkan? Maksudnya menumbuhkan ini, yang menumbuhkan tuh apa? Tulis. Hiya tuh kembali kepada apa? Puan Faria, kalau yang tidak ada buku, tengok di mana? Itu masalah. Tak apa Puan Faria. Puan Faria boleh tengok komus juga. Komus kan ada Puan Faria kan? Okay. Tuan Abdul Kamal, Allah. Bukan Allah Tuan Abdul Kamal. Kalau Allah huwa. Kalau Allah muzakkar dia. Ini mu'annas hiya. Nah, kembali ke mana? Kembali ke mana? Kembali kepada habbatin. Bukan amwal ya. Kembali kepada habbatin. Seperti biji. Dia apa namanya? Perumpamaan orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah. Itu bagaikan biji. Seperti perumpamaan biji ambatats. Menumbuhkan. Biji menumbuhkan. Oke, boleh ya? Oke, baik. Biji itu, biji benih. Oke. Makanya dia hiya ni mu'annas. Ni kan mu'annas ni. Makanya ambatats. Kalau muzakkar anbata. Makanya dia anbatats. Kerana dia sinilah. Seperti biji. Anbatat sab'a sanabil. Sab'a ni 7. Sab'a 7. Oke ya. 7. Oke. Boleh tuan-puan ya. Sab'a 7. Kemudian sanabil itu tangkai. Oke ya. Sab'a sanabil. 7 tangkai. Menumbuhkan 7 tangkai. Maksudnya dia
dari satu biji. Dari biji itu dia menumbuhkan 7. Maknanya makin banyak lah kan. Ini perumpamaan. Perumpamaan. Oke ya, perumpamaan. Boleh tuan-puan ya? Oke. Kita teruskan. Kita teruskan ya. Kita teruskan tuan-puan. Mana kitab saya? Oke. Saya padam ya, boleh ya. Oke, setakat ini tulis dulu, jelas ke tidak? Sebelum saya padam, setakat ini jelas ke tidak? Silakan. Jelas ke tidak? Silakan. Boleh? Jelas ya? Mantap tuan-tuan ya? InsyaAllah. Wadih. Oke, alhamdulillah. Oke, kita terus ya. Kita teruskan. Saya padam. Jadi dapat kita faham perumpamaan orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah. Itu poinnya, di jalan Allah lah. Banyaklah infak di jalan Allah. Okay, ya. Kama salihabbatin ambatat sab'a sanabil. Itu seperti biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Itu perumpamaan. Kenapa 7 tangkai, Ustaz? Kalau itu kita mesti dalami lagi, dan itu bukan bahagian saya. Ada orang yang lebih pakar lagi untuk itu. Kenapa 7 tu? Oke ya. Sab'a sanabil. Oke. Fi kulli sumbulah. Nah, fi kulli sumbulah. Fi kulli sunbulah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Mi'atu habbah. Mi'atu habbatin. Oke ya. Nah, fi kulli sunbulatin mi'atu habbah. Oke, fokus ya. Fi kulli sumbulah. Sumbulah ini mufrad daripada jamak sanabil tadi. Ini mufradnya, jamaknya itu sanabil. Sunbulah, sanabil. Tangkai, tangkai-tangkai. Cabang. Fi kulli sunbulah, di setiap tangkai, di setiap tangkai ada mi'atu habbah. Mi'atu habbah. Kira-kira mi'atu habbah. Mi'ah berapa? Tulis di ruang komen. Mi'ah berapa? Mi'ah 10 ke 100 ke atau 1000? Tulis. Mi'ah tu 10, 100 atau 1000? Iya, mi'ah. Mi'ah. Oke, berapa mi'ah? Oke. Ini ada tasydid sini ya. Oke. Berapa mi'ah? Mi'ah 100. Oke. 100 ya, 100. Di setiap tangkainya ada 100. Mi'atu habbah. 100 apa? Tuliskan. Habbah tadi apa? 100 apa tuan-puan? Tuliskan sila. 100 apa? 100 apa? Ya, 100 biji. Jadi setiap tangkai itu, setiap tangkainya ada 100 biji. Luar biasa. Maknanya dia dilipat ganda kan. Macam itulah kalau kita menginfakkan harta di jalan Allah.
Yang Allah berikan perumpamaan kepada kita manusia lah. Sekarang pilihannya nak infak atau tidak. Itu saja. Ini Allah sediakan. Ini perumpamaan besarnya pahala kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Okay. Ibaratnya dia beranak pinak lah. Itulah dia. Jadi dia seperti biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Setiap tangkai itu ada 100 biji. 100 biji. Dari asalnya 1 berubah jadi 7. Dari 7 dia menjadi 7 tangkai. Dari 7 tangkai, setiap tangkai ada 100 biji. Berapa tu jadinya kalau kita kali-kalikan? Banyak. Asalnya 1. Asalnya 1. Okey ya, mi'atu habbatin. Okey, kita teruskan. Kita teruskan, tuan-tuan. Okey. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ya, wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Wallahu wasi'un alim. Oke. Nah, di sini ada yudha'ifu. Warna merahnya yudha'ifu, betul ya? Oke, dah baik. Yudha'ifu. Nah, sekarang tulis di ruangan komen. Yudha'ifu fi'il apa? Jawab dulu. Yudha'ifu fi'il apa? Silakan. Fi'il apa? Fi'il apa? Dia fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Wazannya apa? Tuliskan. Yudha'ifu. Yudha'ifu. Wazannya apa? Tulis tu. Silakan. Apa wazannya? Wazannya tulis di ruangan komen, silakan. Sila, tuliskan. Wazannya apa? Kalau dia mudhari, wazannya apa? Itu dia. Yufa'ilu. Yudha'ifu. Wazannya yufa'ilu. Kalau wazannya yufa'ilu dan ini fi'il mudhari, kira-kira madinya apa? Tulis. Kalau mudhari'nya yufa'ilu, madinya apa? Tulis. Tulis. Tulis sila. Tulis tuan-puan. Sila. Ya. Kalau yufa'ilu itu 100% madinya fa'ala. Fa'ala. Okey, maka kalau kita sesuaikan yudha'ifu fa'ala, maka asalnya dha'afa.
Dha'afa, ada tambahan alif di sini. Nah, sekarang tuan-puan tulis di ruangan komen. Kalau nak cari di kata dasar, kita nak cari di huruf apa saja. Tuliskan. 3 hurufnya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Tulis di ruangan komen. Tulis. Tulis. Nak cari di mana? Carilah di dot ain fa. Carilah di dot ain fa. Itu ada pada muka surat yang ke 140 dalam kitab warna hijau. Nah, ketika kita tengok di 140 itu, dha'afa itu menggandakan. Menggandakan. Bukan melemahkan, menggandakan. Dha'afa itu lemah. Kalau dha'afa menggandakan. Okey ya? Nah, dha'afa menggandakan. Wallahu, dan Allah yudha'ifu, menggandakan. Okey, menggandakan. Liman yasha, bagi siapa yang dia kehendaki. Bagi siapa yang dia kehendaki. Wallahu wasi'un alim, dan Allah itu maha luas lagi maha mengetahui. Okay, boleh tuan-puan ya? Okey ya. Nah, itu perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Mantap, luar biasa tuan-puan. Okey, boleh tuan-puan ya? Jadi perumpamaannya, kalau kita menginfakkan harta kita itu, kebaikan, pahala yang akan kita dapatkan itu dia bertumbuh-tumbuh. Macam multi level marketing lah bahasa sekarang. Okey ya. Dari 1 biji tumbuh menjadi 7, dari 7 biji itu menghasilkan 7 cabang. Di setiap 7 cabang ada 100 biji. Asalnya 1. Nah, itulah dia, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah menggandakan siapa yang dia kehendaki. Memberikan penggandaan bagi siapa yang dia kehendaki. Okey, boleh tuan-puan ya? Melipat gandakan. Nah, okey, setakat ini tulis di ruangan komen, faham ke tak faham? Silakan. Nah, begitu cara carinya. Kalau tuan-puan ada kitab, ya, begitu caranya. Jadi kalau kita jumpa fa'il mudhari', madinya apa ya? Sebab di kitab table, di kitab komus ini, itu kalau madinya dha'afa, mudhari'nya tak disebutkan. Tak disebutkan. Kitalah yang mencari tahu sendiri. Kecuali dia 3 huruf. Ya, kecuali dia 3 huruf. Kalau 3 huruf, barulah disebutkan mudhari'nya apa. Tapi kalau lebih dari 3 huruf macam ni, dha'afa, mana disebutkan mudhari'? Kita yang cari tahu sendiri. Nah, sekarang kita jumpa fa'il mudhari'nya, cari tahu madinya supaya dapat terjemahannya. Begitu. Boleh ya? Okey, baik. Satu ayat dulu. 261. 1 jam habis kita bincang 1 ayat. Alhamdulillah tuan-puan ya. Pagi ini mengingatkan kita ayat ini untuk sentiasa tak bosan-bosannya lah untuk berinfak di jalan Allah. Lebih-lebih dalam bulan Ramadan ni tuan-puan. Banyak-banyak berinfak dan semoga Allah terima ya. Dan Allah lipat gandakan insya-Allah di bulan suci yang penuh mulia ini. Okey, baik tuan-puan. Jadi sampai di sini dulu kelas kita pada pagi hari ini. Tak terasa 1 jam sudah saya bersama dengan tuan-puan. Semoga yang sedikit ini bermanfaat untuk tuan-puan, menambah kefahaman lagi bagaimana cara-cara kita nak mengetahui perkataan-perkataan yang kita jumpai di dalam ayat-ayat Al-Quran. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Jadi saya ucapkan jazakumullahu khairan katsiran kepada tuan-puan yang ikut serta kelas kita pagi ini.
InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Minggu hadapan saya masih live insyaAllah. Dalam seminggu sebelum raya lah. Minggu depan mungkin terakhir kita live di bulan Ramadan insyaAllah ya. Okay. Sebab minggu depan minggu ketiga dah. Okay. Lepas tu tuan-puan nak raya lagi kan. Okay. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak. Dan kita jumpa lagi minggu hadapan insyaAllah. Di episod yang ke-43. Saya tutup kelas kita tuan-puan ya. Dengan bacaan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Kita jumpa lagi ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.